Jangan biarkan mereka menjemputmu di tempat yang berbeda hanya karena kamu terburu-buru. Kereta api tidak pernah memilih korbannya. Jadilah pengendara cerdas yang memilih untuk bersabar. Nyawamu jauh lebih berharga daripada durasi lampu merah atau palang pintu yang tertutup. Pintu tertutup sempurna. Kelebihan muatan itu. Hah? Kelebihan muatan. Jangan gua duduk di sini aja. Semboyan 35 berbunyi. PGR Semboyan 1, kondisi siap. Semboyan 20. Kereta berjalan lambat karena kereta silam. Kereta berhenti guys. Pindah gua.